والأولياء والنقباء والنجباء والشهداء والصالحين، وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، خصوصا لروح مربي روحنا وأستاذنا محمد زيني بن عبد الغني، ولأرواح من أنفقوا وجاهدوا أنفسهم لهذا المسجد المؤمنين، ولأرواح والدينا ووالديكم، وعلى ما نوى به شيخنا شيء لله، لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. وبالله حولي واعتصامي وقوتي، فما لي إلا ستره متجللا. فيا ربي أنت الله حسبي وقوتي، عليك اعتمادي ضارعا متوكلا. وبعد، para habaib wasyaraif, para alim ulama, guru-guru agama, dan tokoh-tokoh masyarakat yang ulun muliakan, Bapak Ibu hadirin wal hadirat, jamaah Masjid Al-Mukminin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, adamallahu sihhatakum. Mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menyehatakan kita seberataan. Marilah sama-sama kita memanjatkan puji syukur ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah melimpahkan rahmat, taufik, dan hidayahnya kepada kita, sehingga dengan kudrat dan iradatnya jualah kita sama-sama dapat berkumpul, bermuwajahah, bersilaturahim, serta bertatap muka di masjid yang kita banggakan ini. Salawat dan salam semoga selalu tercurah keharibaan Sayyidul Wujud wa Imamun likulli mawjud, Habibuna wa Syafi'una Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta para sahabat, pengikut-pengikut beliau ila yaumiz ziham au ila yaumil qiyamah. Kemudian ulun tidak lupa mengucapkan ribuan terima kasih dan penghargaan yang setinggi-tingginya, khususnya kepada pengurus masjid atau panitia dan kepada sampian seberataan jamaah Masjid Al-Mukminin pada umumnya yang telah memberikan suatu penghargaan yang besar kepada ulun untuk mengisi majelis rutin subuh Rabu di Masjid Al-Mukminin ini. Atas jasa baik yang telah diberikan, ulun hanya dapat membalas dengan doa, اللهم من أدخل علينا السرور فأدخل عليهم الفرح عاجلا. Mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala membalas dengan balasan yang berlipat-lipat ganda. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. قال الإمام حجة الإسلام أبو حامد محمد بن محمد الغزالي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. أيها الولد، لو كان العلم المجرد كافيا لك ولا تحتاج إلى عمل سواه، لكان نداء الله تعالى: هل من سائل، هل من مستغفر، هل من تائب، ضائعا بلا فائدة. Wahai anakku yang tercinta, seandainya ilmu semata-mata itu cukup, andai telah ilmu haja cukup bagi kita dan kada perlu lagi misalkan baamalan, dapat ilmu tapi kada baamalan, maka tidak ada faedahnya suruhan atau seruan suci di tengah malam. Apalah artinya seruan suci di tengah malam seperti disebutkan di dalam Al-Quran, "هل من سائل"? Adakah di sana orang-orang nang meminta, memohon ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala? "هل من مستغفر"? Adakah di sana orang yang memohon ampun ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala? "هل من تائب"? Adakah di sana orang yang bertaubat? Atau kalau kita bahas sedikit, misalkan seandainya ilmu aja semata-mata cukup bagi kita tuh, buat apa lagi pian melakukan bersedekah, pian melakukan ibadah haji, pian melakukan menggawi sembahyang sunat dan lain sebagainya. Seandainya tuh. Oleh karena itu, sesudah ada ilmu, perlu kita melakukan amal ibadah. Jadi kada hanya menuntut ilmu haja. Kalau menuntut ilmu aja tanpa perlu beramal, maka sia-sia perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala nang lain. Di antaranya ada seruan Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Mana hambaku?" dicarii oleh Allah. "هل من سائل", mana hambaku nang katuju menengadahkan tangan di waktu malam? Mana hambaku nang katuju senantiasa memohon ampun atas kesalahan yang dilakukan? Mana hambaku yang katuju bertaubat ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala? Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. وروي أن جماعة من الصحابة رضوان الله عليهم أجمعين. Diriwayatkan bahwasanya sebahagian daripada sahabat radhiyallahu anhum ajma'in menyebutkan tentang keindahan kepribadian Sayyiduna Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu. وروي أن جماعة من الصحابة رضوان الله عليهم أجمعين ذكروا عبد الله ابن عمر عند رسول الله صلى الله عليه وسلم. Jadi, ada sekumpulan para sahabat, diriwayatkan sebagian daripada sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang menghadap lawan Rasulullah. Bakisah. Artinya misalkan ulun datang lawan bubuhan pian nih, duduk di situ makan untuk imbah pemakan, imbah majelis, duduk. Lalu bakisahan buhan pian, anu, mengisahakan misalkan Guru Bahrudin. Guru Bahrudin tu luar biasa, misalkan. Sidin istiqomah, sidin umpat mutabaah apa nang ujar Rasulullah. Ke majelis rajin, urangnya sembahyang berjamaah tarus. Pokoknya keindahan-keindahan ini disebutakan di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Imbah dipadahakan kebagusan daripada anak Sayyiduna Umar yang bernama Abdullah, anak sahabat, anak Umar yang bernama Abdullah ini. Urangnya luar biasa, mutabaah banar lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Istiqomahnya, ibadahnya, apa nang lain diumpati. Sifat-sifatnya meumpati banar lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu baginda bersabda, baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam imbah dikisahi sahabat tadi. Imbah dikisahi nang itu, ujar Rasulullah, faqala alaihi salatu wassalam, "Ni'mar rajulu huwa law kana yusalli bil lail." Abdullah ini sudah luar biasa bagus. Abdullah bin Umar itu sangat baik urangnya, bagus, pokoknya bagus. Apalagi ujar Allah, sebuting aja kurangnya. Kurangnya sebuting aja. Nang lain-lain bagus, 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 bagus. Digawinya berataan ini, digawi, digawi. Sabuting aja. Yakanya digawinya sampurna, ujar Rasulullah. Apalagi kalau beliau bangkit sembahyang di waktu malam. Itu aja nang kada digawinya. Bangun sembahyang malam, tahajud kah, sembahyang taubat, sembahyang tasbih, dan lain sebagainya. Itu aja kekurangannya. Nang lain, seandainya ujar Rasulullah, itu luar biasa Abdullah bin Umar itu, ni'mar rajul, luar biasa. Tapi sebuting kekurangannya, yakanya digawinya sempurna. Sebuting aja kekurangannya. Nah, artinya kita kawa melihat di situ. Ilmu semata-mata tu belum cukup. Tahu fadilatnya tahajud, tahu fadilatnya salat tasbih, tahu fadilatnya zikir di tengah malam, tahu fadilatnya membaca istighfar di waktu sahar. Tapi kada tegawi. Nah, itu perlu langsung dipraktekkan. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah berkata kepada salah seorang sahabatnya, wa qala alaihi salatu wassalamu li rajulin min ashabihi, "Ya fulan, la tuksirin nauma bil lail." Ujar Rasulullah, "Wahai fulan, janganlah engkau terlalu banyak tidur di waktu malam." Artinya, dianjurkan oleh Rasulullah membagi waktu. Sudah beisa, sudah makan, jangan tengah malam banar guring. Guring secukupnya, bangun di tengah malam. Janganlah engkau terlalu banyak tidur di waktu malam. La tuksirin nauma bil lail. Fa inna kathratan naum bil lail tada'u sahibahu faqiran yaumal qiyamah. Karena terlalu banyak tidur di waktu malam itu menjadikan seseorang fakir di hadapan Allah pada hari kiamat nanti. Orang nang terlalu banyak guring, mulai isa guring aja sampai subuh hanyar bangun, itu terlihat fakir. Seseorang itu menjadikan seseorang itu terlihat fakir atau kurang di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala pada hari kiamat nanti. Kita ini kadang bangun jua pang malam. Sakalinya bangunnya bagadang kada sing guringan di pos. Bapak bacatur lawan badum. Apa kira-kira maunahnya? Mata subuh mangantuk. Bahasil lah. Kadang urang, ulun melihat urang begadangan tu nah, begadang. Ih, kalau misalkan giliran jaga malam, oke lah. Begiliran. Tapi wahini jarang sudah nang kaya zaman bahari itu. Kalau zaman bahari itu kan diputar Pak RT. Tak, giliran jaga malam, siapa lalakian di rumah itu, nah diputar bahari itu. Kalau zaman wahini, nyaman banar sudah. Sudah ada tukang jaga malam nang khusus ditugaskan. Kita tinggal bayar iuran aja lagi. Iuran sukarela kah? Iuran bulanan kah? Nyaman kalo. Dinyamani sudah. Kalau bahari bujur ja, kalau bahari ulun ingat banar begiliran jaga malam tu, ni rumah si Pulan ni siap hari ini, hari ini, hari ini. Kalau zaman wahini sudah hampir kadada lagi dah. Ulun lihati hampir satiap komplek itu ada satpam, amun kada satpam, amang jaga malam nang berkhusus tuh sudah ditugaskan. Nah, apalagi sudah dinyamanakan nih. Kitanya aja lagi ada rasa begadang nang bahimat lagi nang untuk bejaga malam dah. Baik begadang di rumah, apa nang digawi nih? Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak. Amrun. Sambungannya kan disuruh jangan tapi banyak guring. Bagi porsir jam berapa, misalkan guring pian jam 10, jam 9, jam 10 guring. Tak, jam berapa alarm pasang? Alarm pasang handak bangun. Jam 2 kah? Jam 3 kah? Atau setengah 4 kah paling lambat? Alarm tuh. Buat apa? Ayyuhal walad wa minal laili fatahajjad bihi. Itu amrun. Hendaklah engkau selalu mengingati firman Allah. Wa minal laili fatahajjad bihi. Maksudnya, dan hendaklah engkau bangkit sembahyang tahajud pada sebahagian daripada waktu malam. Bangun. Wahini nyaman, alarm ada. Bahari kadada HP, weker, jam weker. Kring, nyaring banar. Imbah bangun, bila wekernya di higa awak, dipicik, mati, urangnya guring pulang. Iyalah, jam wekernya bebunyi, di higa awak, kring, jar. Pak, jadi picik. Urangnya guring pulang. Makanya jar bahari itu dilajari mun jam weker itu alarm tu lah. Jam weker lah bahari. Jangan diandak di higa awak. Supaya abut, babunyi tarus, jauh-jauh andak sedikit nah, supaya babangun. Itu bahari ulun dilajari tuh. Supaya babangun, dangar abut suaranya, reng, jar. Ah, kada anu lagi lah. Jadi babangun, mama, bangun. Bejauh sedikit wekernya, jangan parak daripada talinga. Kadang kaitu jua pang. HP kah alarm bilanya tek babunyi. Nafsu babunyi tadi, nafsu bisa menasehati. Kalau pembahasan nang semalam, nafsu bisa menasehati. Nyaman guring, nyanyak. Guring aja, kada usah bangun. Kena isuk bagawi mengantuk, jarnya. Matii, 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 jarnya. Tuk, dimatii alarmnya. Yalah. Ada amalan bahari diajari oleh Abah Guru Sekumpul. Bila pian tuh berniat handak bangun malam, Dua nah ulun dilajari, nang ulun dapat tuh. Kalau kai peninian lawan kai bahari melajari bantal tuh ditapuk. Panderi, dipanderi. Nah, oh bantal. Bangunakan aku jam 2 misalkan. Itu orang bahari tuh. Itu amalan orang bahari. Tapuk. Bantal, bantal, bangunkan aku jam 3 misalkan. Kada baalarm. Tapi kadang kada mau tabangun jua. Kanyanyakan guring. Kisah abah bahari tu, amun sekolah sidin, kawan sidin tu, sidin supaya bangun malam, guring itu bantalnya, tahu lah pian, nyiur. Nah, jadi tagugur, tapuk, bangun. Bantalnya nyiur. Ada nang babantal buku, buku, nah, dibantalakan. Buku tulis, tok, tagugur kepala. Ini macam-macam kan. Nah, kalau abah guru Sekumpul pernah melajari, handaklah jar sidin dibangunakan malam, tabangun sorangan nang kaya ada nang manggarak. Ada dibaca di dalam surat Al-Kahfi itu nah. Dalam surat Al-Kahfi, paujungan surah Al-Kahfi, pian buka kena surat Al-Kahfi, paujungan, ujung surat Al-Kahfi. Nah, paujungan. Nah, coba ulun bukakan ayat berapa tuh lah. Ulun kada ingat nah. 110. Surat Al-Kahfi ayat 110. Itu abah guru bahari melajari. Handaklah jar sidin bangun bila kita ni ada niat handak bangun malam. Baca penghujung surat Al-Kahfi itu, "Qul innama ana basyarum mislukum yuha." Sampai situ, handak jam berapa pian bangun? Mun jam 1 handak bangun, yuhanya sekali. Bila handak jam 2, dua kali. "Qul innama ana basyarum mislukum yuha, yuha." Sambung, "Ilayya annama ilahukum ilahu wahid. Faman kana yarju liqa'a rabbih falya'mal amalan saliha wa la yusyrik bi'ibadati rabbih ahada." Nah, itu. Handak bangun jam 3, tiga kali. "Qul innama ana basyarum mislukum yuha." Handak guring, nah. "Qul innama ana basyarum mislukum yuha, yuha, yuha." Nah, tiga kali handak minta bangunakan jam 3. Baganal. "Ana basyarum mislukum yuha. Qul innama ana basyarum mislukum yuha, yuha, yuha. Ilayya annama ilahukum ilahu wahid. Faman kana yarju liqa'a rabbih falya'mal amalan saliha wa la yusyrik bi'ibadati rabbih ahada." Guring. Ada tak? Model nang kaya apakah? Berapa kali tu kadang ulun merasa ada nang menarik model urangnya. Ada nang model baliwat, belimpas. Ada nang menggarak tak? Jangan takajut pian. Kalau busiah takutan nanti. Dibangunakan urang, sakalinya di hadapan berdiri. Jangan takajut tu nah. Abah guru bahari melajari. Mun handak jar sidin nang bangun. Surat Al-Kahfi paling ujung, terakhir. Rumusnya tu bila jam 1, yuhanya sekali. Bila rumus jam 2, yuhanya dua kali. Bila jam 3, yuhanya tiga kali. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. ومن الليل أيها الولد، ومن الليل فتهجد به أمر. وبالأسحار هم يستغفرون. شكر والمستغفرين بالأسحار ذكر. Jadi, dan hendaklah engkau bangkit sembahyang tahajud pada sebagian daripada waktu malam. Urang nang tahajud, tuju tahajud itu luar biasa. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. Ditempatakan di tempat yang terpuji. Diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala, dimudahkan urusannya, dibukakan jalan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, paling kada dua rakaat lah. Misalkan pian bangun malam. Makanya ujar ulun minimal banar mun kada jam 2, jam 3, setengah 4. Paling lambat banar tah. Mun kawa tuh setengah 4 bangun, tok, sudah, selajur besubuh. Ini handak subuh ke sini nah, setengah 4 alarm. Wudu, sumat. Nang katuju mengopi, ayo ha mengopi dulu setumat. Supaya cagat mata kan, kopi. Ahli. Ulun nang kaitu ja gawian, mun ahli hisab tu kadang nang kaitu, mengopi. Bangun guring tu gawiannya mengopi. Kopi hirang. Kopi susu kah, kada apa jua. Kopi, udah mengopi berokok satumat, nah, wudu, bangun, sembahyang. Nah, tuntung sembahyang, napa lagi pian handak gawi? Karena handak panjang waktu kan jam 2 atau jam 3. Mun handak ringkas, ya setengah 4 lah. Tahajud dua rakaat tuntung, ambil ai tasbih. Nah, ambil tasbih. Ambil tasbih jangan sembarang ambil. Tak baniat, اللهم إني اقتديت, ya Allah, ulun maumpati. Umpat sunnah mu, sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. اللهم إني, pian maambil tasbih tu nah, supaya katekan pian tu kada luput tarus. Biar meingkuti aja, biar mengetek telepas bacaan, tapi sejalan tarus. Nah, kaya apa caranya? Bacaannya handak maambil tasbih. Nah, اللهم إني اقتديت بنبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وبأوليائك الصالحين. Artinya apa? اقتديت artinya umpat. Kan sunnah ini. اللهم إني اقتديت, maumpati ulun nang maambil tasbih ini. اللهم إني اقتديت بنبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وبأوليائك الصالحين. Jadi pian maambil tu nah, sudah diambil babacaan ngitu. Babacaan. Biar nang asal taliwat tu ketekan, nah, sama tu terus-terusan nang kaya urang mengetek tarus. Pian membawa aja di kantong sama lawan urang nang mengetek tarus. Nah, itu bacaannya. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi setengah 4 misalkan tuh bangun kita dua rakaat tahajud. Dua rakaat. Minimal tuh dua rakaat. Tahajud, handak bertambah sembahyang taubat silahkan, handak bertambah sembahyang tasbih silahkan. Tuntung mengaji sedikit barang. Nah, mengaji di rumah, baca Quran misalkan imbah tahajud, menerangi rumah supaya tarang. نوروا بيوتكم بتلاوة القرآن. Buka ayat situ, seayat, dua ayat, tiga ayat, sudah cukup asal ada tah. Nah, menerangi rumah kita supaya senantiasa tarang. Kada nang tarang lampu aja tah. Tarang dengan cahaya nurnya Al-Quran. Apalagi pian di rumah tu ada kakanakan nang mengaji Al-Quran, inya mahapal Quran, hapal Quran, Masya Allah. Kena di hari akhir, yaumul kiamah tu inya nang kakanakan nang hapal Quran. Pian beruntung bila ada anak katuju mahapal Quran. Kena inya di akhirat, nah, jadinya maandakkan, apa nih ngarannya nih? Mahkota di atas kapala abah mamanya. Masya Allah. Ulun memantau aja jua. Nah, Guru Baharudin, anak sidin, alhamdulillah, mahapal Quran. Masuk ading ulun tu, ulun kalah lawan ading. Ading ulun nang bungsu tu hapal Quran. Kalau ulun kada habis lagi, belum hatam. Kalau ading ulun hatam. 8 bulannya hatam, luar biasa capat kapalanya tu. Sesuai lawan namanya. Nah, itu nama adalah doa. Ngaran ading ulun tu kan Muhammad Faqih. Faqih. Muhammad Faqih. Dasar faqih urangnya, alhamdulillah, kata. Masya Allah. 8 bulan jar ulun hafal Quran. Habis 8. 30 juz. Dasar lakas urang tu. Inya pas nang di Hadramaut semalam. Tapi ini di Sudan pang. Sudah lulus S1, ini kada tahu lagi nih S2. S2-nya ke mana? Ujar ulun S2-nya ke Hadramaut aja, yakanya bebulik pulang, yakanya hakun. Di Ahgaf kah, di mana kah? Kahandak ulun tuh. Tapi melihatakan dulu, bulikakan dulu ke Banjar. Apalagi wahini nyaman sudah. Pian tahfiz-tahfiz di Pal 6 ni bahambur nah. Silahkan pilih nang mana aja sekolah-sekolah tahfiz nang menurut pian bagus. Cari nang gurunya sanadnya bersambung. Nah, mun kawa tuh, nang gurunya sanadnya bersambung. Banyak. Kalau di Martapura jelas ada Guru Wildan, ada. Kalau di wadah kita ini guru ada banyak di lokasi, Guru Sam'ani dulu tuh ada dulu. Banyak. Silahkan cari orang nang hafiz, nang sanadnya bersambung. Jadi inya terus ja bakait, bakait, bakait lawan guru-gurunya, guru-gurunya sampai lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sedikit lagi nah. Firman Allah selanjutnya, "Wabil ashari hum yastaghfirun." Dan di waktu sahar. Itu perintah. Tadi yang tadi, "Wa minal laili," dan itu firman ini mengandungi makna suruhan. Artinya perintah, amrun. Perintah, kita disuruh untuk salat malam. Kemudian, "Wabil ashari hum yastaghfirun." Dan ketika waktu sahur, mereka senantiasa beristighfar akan Allah Subhanahu wa taala. Firman ini mengandungi makna syukur. Nah, ketika sudah bangun tahajud dan ketika waktu sahar, waktu sahar itu adalah, ujar ulun, waktu yang mustajab. Waktu sahar itu adalah ketika sebelum subuh. Nah, itu waktu sahar. "Wabil ashari hum yastaghfirun." Itulah bubuhan ahli surga. Urang nang senantiasa ketika di waktu sahar, menunggu waktu subuh, mereka membaca istighfar ke hadrat Allah Subhanahu wa taala. Mudahan kita digolongkan orang nang itu. Karena apa? Kita ini alhamdulillah ta, sebelum subuh tu nah, rami bedarau nah sudah undangan. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, astaghfirullah. Nah, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, astaghfirullah. Nah, rami. Memohon ampun, membaca istighfar ke hadrat Allah Subhanahu wa taala. Mudahan kita tu dimasukkan ke dalam golongan nang ini nah. Wabil ashari hum yastaghfirun. Dan di waktu sahar, waktu sahur sebelum subuh, mereka membaca istighfar, memohon ampun ke hadrat Allah Subhanahu wa taala. Jangan diubah lagi dah. Jangan diubah lagi tu aturan nang kaya itu tu. Kalau ai ampih kena, dah kada lagi dusa kalawasan jar mahadangi kamat. Jangan. Jangan diubah lagi dah aturan. Apalagi kita di rumah, mulai rumah, nah, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Kemudian firman Allah lagi, "Wal mustaghfirina bil ashar." Maksudnya mereka yang berjaya itu ialah orang yang berjaya itu adalah orang yang selalu beristighfar di waktu sahur. Artinya kan orang nang membaca istighfar di waktu sahar ini, insya Allah inya berjaya, diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ثلاثة أصوات يحبها الله تعالى. Tiga suara. Tiga suara yang sangat dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiga suara yang sangat dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sautud diki, wa sautul ladzi yaqra'ul Qur'ana, wa sautul mustaghfirina bil ashar. Tiga. Nah, tiga suara yang sangat dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa? Suara apa aja? Nang pertama, suara ayam. Ayam yang berkokok di waktu sahar, di waktu dini hari. Itu dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayam bekokok sudah dini hari tuh. Oh, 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 oh. Nah, bagus aja mun di Pal 6 ni masih ada nang beinguan ayam dah. Karena inya mengingatakan sudah waktu datang, waktu sahar sudah datang, kelihatan sudah, nah, waktu pajar sudah datang. Dini hari kan bebunyi ayam tuh sudah. Itu suara yang sangat dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kebalikannya, yang paling dibenci oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah suara anjing. Wah. Ya, itu bah, mauk dah. Mangiau syaitan baparak, malaikat bajauh bilanya ada suara anjing tuh. Nah, ada iblis baparak tuh. Nya bebunyi anjing tuh betanda. Bila kuk, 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 ada tuh urangnya. Tapi bila ayam, oh, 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 ya ayam betongkook, malaikat berarti tuh nang liwat. Makanya suara yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sautud dik, suara binatang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayam jantan yang berkokok di waktu fajar, dini hari itu. Kemudian yang kedua, suara orang yang membaca Al-Quranul Karim. Nah, suara orang yang membaca Al-Quranul Karim. Makanya jar ulun tadi biar nang saayat, dua ayat kah, tiga ayat kah, kada apa-apa. Asal terbuka. Nah, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Saayat misalkan hari ini. Apalagi nang bubuhan nang pian-pian misalkan nang lancar membaca tuh nah. Ulun bahari bisi kawan, one day, one ayah jarnya. Satu hari saayat, nya mahapal saayat aja sehari. Sehari saayat. Bahari itu di pondok tuh nya sekolah. Sehari saayat. Dihapalkannya sehari, pokoknya sehari saayat. Tuntung di pondok, hafal Quran. Sehari saayat. Berapa tahun di pondok? 6 tahun. Sehari saayat, hafal. Lulus pondok, hafal. Tapi rumusnya itu aja nya dipakai. One day, one ayah aja nya. Satu hari, satu ayat. Nah, munnya lancar tuh, alhamdulillah, mun kawa kita. Nang terakhir, wa sautul mustaghfirina bil ashar. Itu suara nang sangat dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Suara orang yang beristighfar di waktu sahar atau sahur. Jadi pian jangan pelit, jangan engken bersuara. Metik tasbih misalkan lah. Kada kedengaran, wes, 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 wesnya aja. Engken bersuara tuh ngarannya engken. Engken mengeluarkan suara. Coba keluarkan. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Belum pas sama hal tuh, subhanallah wa bihamdi. Kasihan kaum menyerongan bersuara. Bedarau sedikit. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, astagfirullah. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, astagfirullah. Itu dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi jangan engken bersuara tuh. Mudahan kita lah termasuk golongan yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiga tadi. Salasatu aswatin yuhibbuhallahu ta'ala, sautud diki, wa sautul ladzi yaqra'ul Qur'an, wa sautul mustaghfirina bil ashar. Tiga tuh nang dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, suara-suara yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan kita diberikan taufik dan hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kawa membangun diri kita untuk sholatul lail, salat malam. Sudah mendapatkan ilmu dan mengamalkannya. Itu nang intinya pembahasan pada hari ini. Dan mengurangi daripada tidur malam, supaya kita tidak termasuk golongan yang fakir pada hari kiamat nanti. Golongan yang fakir itu adalah orang yang kasratun naum fil lail. Dalilul iflas. Iflas artinya orang nang muflis, orang nang rugi, orang nang, ya, rugi lah, kada cukup, muflis itu. Berat memang pamulaan tu kadang tu. Nah, Ibu, tapi kita tetap berdoa memohon ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amun kada pertolongannya, amun kada taufik dan hidayah dari Allah jua, kita kada kawa manggawi apa-apa. Ini saja sakadarnya yang dapat ulun sampaikan. Kita sambung pertemuan yang akan datang. Mudahan pian seberataan disehatkan badan, dipanjangkan umur, dimurahkan rezeki, disampaikan, dikabulkan hajat min umurid dunya wal akhirah. Ala hadhihi niyah as-salihah.